Puila no chini chwngno hamjagwi tongnai audience rokno hambai. First time chini bai Lilima bai music video kwtal nung bagwi onek interesting video wngnai, mwnwi kothok wngnai. Norok nugwi manai Da Swkangni Melody Cap Studio channel norok nugwi manai, norok dati dati nuk manai. Bai Lilima bai ani. Akai to tabuk ani first time music video ko Da Lila bai khaio. Hinkhe norok ni support nango, norok support khai di, hinkhe norok mo Da Swkangni channel o norok chini music video no nuk manai. Hinkhe deske phano support khaina ta pok de. Oi, biyang haka, iko tok to haikha. O, nwng tok twi phaikha, o jadu, o jadu, o jadu. Tini khwna hwnwi bwswk ano bandi tongsinai, tini sawi rwsidi nwng buphuru ang bai kaijaknai. Hindi tho, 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 Hindi tho, tho, o Hindi tho, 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 Hindi tho. Wa, aswk no mwkhango khupui rino. O Hindi.